Sendal, pokoknya semuanya dah, ada gak? Pokoknya ada. Ah, bocah bawel banget lo. Kayak orang mau sensus aja. Emangnya lo mau beli? Hah? Kagak kok, Bah. Orang nanya doang. Eh, pulang aja lo. Oh, pusar gua main kudak-kudak aja. Kalau si Julia sih boleh. Wah. Aduh, mati gua, aduh, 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 aduh. Mana dia tuh anaknya? Mana dia tuh anaknya? Lari lagi lu, lu nggak lari lu. Aduh. Buta kali lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Aduh, Buluk. Ngapa lu senyum aja, Buluk? Senyum apa sih? Orang nangis. Hah? Nangis? Emang kenapa sih lo? Anak siapa tuh, Cek? Hah? Anak bapak yang depan itu. Jalan kagak ngeliat lagi, gue dibentur aja. Untung nggak ngapa-ngapa. Oh, lu tabrak? Ya kalau gue tabrak masa gue nyelus begini. Lu nahan sakit sama ketawa sama. Lu ngatain, Cek? Kagak, ngasih tahu doang. Nungguin dari tadi lo ya? Iya. Nih. Apa nih? Apa nih? Lihat aja dalamnya. Sesuai permintaan lu kan? Iya. Lu jangan ikut ngeliat. Ah. Ya, gue sih kagak bakal ngeliat, orang ponakan gua. Maknya. Mancing, Cek. Hah? Alah, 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 alah. Beautiful girl. Alah, alah, alah. Cantik bener ya. Jangan tanya. Ponakan Buluk Gonjales. Gonjales. Gogon lo mah. Gogon mah rambutnya mancung. Kayak kembang timbul. Julia. Cek. Ya. Ini kan gue udah kasihin. Gue mau pulang nih. Ah, kamsia, kamsia, kamsia. Gue naik ojek aja kali ya. Iya. Jalan sini juga bisa kan, Cek Oh, ya? ini lurus aja. Kang ojek banyak depan. Udah duit sekarang ojek, Cek? Ah. Udah duit ya? Murah sekarang mah, kalau rumah lu timbang rumah lu doang mah ya paling ya selebo lah. Murah berarti, Cek? Iya, murah. Gue jalan sekarang nih, Cek. Ah, ya udah deh jalan. Ongkosnya! Ujek lu! Ongkos ya. Pakai ngomong malu-malu. Ngomong terus terang aja sama gua. Ya masa lu kagak paham maksud gua. Maaf, Cek nih ya. Iya. Udah kasih, Cek. Iya. Lu betul-betul orangnya baik. Namanya kita saling membutuhkan. Betul, Cek. Emak. Apa? Nggak salah, Cek. Apa? Masa 5.000? Orang kan disesuaiin. Lu kan tipenya tipe Metro Mini. Banyak penumpangnya dong. Ya, iya. Udah, nggak mau gue bilang. Ya, udah, jangan. Kagak mau. Jangan deh, dia dia fotonya mari foto, fotonya mari. Foto apaan lu? Lu tahuan aja lu kalau gue nyempilin duit di sini. Ah, yang gedean lu ngeliat lo. Cepetan. Ah, laki-laki materialistis lo. Sok ngomong lu. Ah. Makasih, Cek. Sama-sama, kamsia. Kamsia. Iya, sama-sama. Hati-hati lo. Jangan sampai ketabrak lagi lo. Orang sikut lo. Tangan aku.